Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Efesionan 4, versíkulo 1 te ku 16, parti 4, splikashon. E dunamentu di don ta hopi interesante. Paso tin bia nos ta kere ku un persona ku tin un funshon den un iglesia ta mas importante ku un otro. Esei no ta bèrdat. Tur hende ku Dios a krea, ku a bira parti di e union den Kristu, ta mesun esensial i mesun importante paso kada don ta di Kristu i ta Kristu a parti nan. Den Kristu tur hende ta igual. Mi ta bolbe ripití, den Kristu tur hende ta igual. Pafó di Kristu, hende ta bringa pa posishon, ke sierto funshon, ta rebeldiá, ta hasi malu ku otro, no ta duna oportunidat, ta manipulá, ta kleineer i wanta bou, paso nan no ta komprondé i tin komprondementu di e union i e unidat den e kurpa di Kristu. I p'esei bo ta haña ku otronan ku sí ta komprondé esaki por sufri bou di otronan su pensamentu i guia. Ta p'esei e ta importante pa ora bo tin e komprondementu aki, bo keda implorá guia i outoridat di Dios. Pasobra bo no ta kai bou di hende, pero bo ta kai bou di Dios. Bo ta traha pa e Reino di Dios. Den e Reino di Dios tur hende ta igual, nan tin un don. I ku e don aki bo ta ehersé algu pa Kristu. Subi bai ariba ta via Kristu. El a baha bini abou na mundu, pasa shelu sigui bai, yena tur kos den universo kompletamente. Universo ta yená yen yen ku don i e presensia di Dios t'ei. Ku hende ku ke ta di Dios, ku ke sigui Dios, sigur nos por sa esaki ku bo ta un persona e ora ei yená ku pas, union i speransa. Universo ta yená ku e presensia di Dios, universo ta yená yen yen di don. E ta yená ku hende ku ta sigui Dios i ku ke sigui Dios. Nos mester ta konsiente ku no ta tur hende a haña e komprondementu di Dios i ta p'esei ainda ta biba un bida hopi mundano. Esei ke men di ku nan no ta bibando un bida selestial manera Dios a siña pa biba. Ki donnan Kristu a parti via di su spiritu santu? Kristu a duna don pa hende bira, unu, apòstel, dos, profeta, tres, evangelista, kuater, wardadó, sinku, maestro. Den e siguiente video mi ta amplia un tiki riba esaki. Have fun with the journey.